ayong lokun. Bubagrake. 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 Palhin ke shal au kogono tongo obohai kokthai rok. Kokthaio simia bai thango abuni kathang yakomo dadak sisa kasoi faika dolai hangkor Kamalpur constituency bai khobjak saljibai panboa bisibo kogono tongo bridokni fanki bumani fanki buni silai juda buni saidoro bubagrani khorang rimano yasak lai buri bodolsa satongno satong hinjawi habong hatai katroi lukurokni rabar bulung bolong ngei tongmano Hoklaywi Khwlaikha bolong Hoklaywi tirino lengmano lengya hinei bubagrani kokno wasugui bolong Hoklayha resamung hender laino Bubagrake. Bubagrake.